Registration booth. Breakfast time. Shuru kuri kena jabole karone, eneka Bible ekta puri ase, Psalms number 147, verses 1 para loi kena 5 eneka puribole mon ase. Praise the Lord, for it is good to sing praises to our God, for it is pleasant and praise is beautiful. The Lord builds up Jerusalem. He gathers together the outcasts of Israel. He heals the brokenhearted and binds up their wounds. He counts the number of the stars. He calls them all by name. Great is our Lord and mighty in power. His understanding is infinite. This is the word of God. As we stand and kneel in the presence, worship thee and to adore your name. In this very moment, we invite your presence to be among us by the power of the Holy Spirit, Lord. Father God, we declare that we love thee in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Amen. Four corners para kiman jon ahi kena ase, apni khan sob ke Jisu laga naam te Jai Masih. Women aro women pastor khan, aro youth pastor khan, logate aro theology students khan, iman etu tu khushi para ahibole para loise, khushi para apni khan welcome kura ase. Logate aro lastly, aji program te iman All time dina apna present day ba or na get together kuri para kiman bi sob khushi ase. Jisu. Just a memory. Whether we enjoy or live to cry, destined we to go, just a memory. We are coming home, Lord, you please. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Isor ke dhanyabad di ase. Isor aji alag pura ami khan ke bless kuri kena etu theological fellowship tu mili kena Isor laga naam mahima kuribole samay dia karone Isor pabitra naam ucha kuri di ase. Aha khan sob. Praise the Lord. Hallelujah. Kunba pastor tu hat nai hola. Ami khan action hobo lage na. Thank you koile ne, thank you koi kena manu olop to ami khan thank you ena kore na. Ami Korea te buhise, tai khan tu by culture, tai khan tu "Annyeonghaseyo" koi kena muk pura na koi na, "Annyeonghaseyo" ena kore na. When we say, "Praise God," praise the Lord na, olop josh pura, Sob jawan pastor khan ase. Aru ekbar sob manu duita hath. Kile mane Ishwar ke kobo, ami khan tu duita hath para apni ke dhanyabad diye koina. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Ishwar ke dhanyabad. Etu bhal homoi dia karne. Aru amar laga, aji laga leader, Mister Tokyesu, Pastor, Divine Grace Church, apni dhanyabad di ase. Etu ami khan etia felicitation laga time ase, homoi ase. I'm la speaker ase, tai ke dia age te ami crowd ke bi hunai dibo, what is here, United Baptist Churches Association, North East India, Headquarter, Dimapur, Nagaland, Theological Fellowship, Certificate of Appreciation. This certificate is proudly presented with honor, pride, and joy to Mister Lobson Lekan, Pastor UBC Kushabil, in honor and grateful recognition for invaluable contribution as speaker for 5th Theological Fellowship, UBCNEI, on 21st day of May 2024, venue, BSF, Union Baptist Church, BSF Camp Kohima, Nagaland, with the theme Press Toward the Mark. Aji to ami confer kuri ase, aji pastor ke di ase. I request our chief speaker to come on the stage and then to give this, to honor this. Ami khan to body ase, body te to matha thake na. So ami khan laga advisor, ami khan laga theological advisor ase, ami advisor ke mati ase, sir, apni ahi kena etu certificate to dile khushi. Etiya ami khan dibole eku nai. On behalf of the Theological Fellowship, ami khan Union Baptist Church ke ami khan honor kuribole mon ase, certificate di kena, in honor and grateful recognition for successfully hosting. Aha loge loge gorom ruti aru khabole iman bhal, kiman bhal. Aru amar Reverend ke moi koise, Sunday te log korise. Kiman jon ahibole ase koise. Ami to 70 laga prepare kura ase de, apni khan bishi 100 ahibo koise. Moi koise, I will try our best. So when I see the number, it little discourage me. Hoile bi, anyway, I encourage myself. Comparing to last year, it's good. The number of the, you know, attendant khan tu bishi ase, bishi khushi ase. Aha din te aru bi nai, amar yate laga Pastor Reverend Meho Seki ami stage te mati ase. Sir, please, etu apni loi. Hallelujah. Praise the Lord. Alsi ase naki? Sabse pahla ama khan jinda thakia laga Ishwar ke dhanyabad di ase, aru kiman jon dur te thakia laga eku bhabna na kuri kene khushi. Praise the Lord. Praise the Lord. Hey, Ishwar, apni morom dangor. Thessalonians chapter 2 verse 13 pra 14 te puri bole ase. 2 Thessalonians chapter 2 verse 13 and 14. Bhai kokai khan, apni khan nimite ami khan hodai Isor ke dhanyabad janabole lage. Apni khan jun ke Isor morom kure. Kile koile suru pura Isor tai laga atma laga shakti pura apni khan ke tai laga pobitro manu hobole nimite aru apni khan laga biswas hosa te rakhibole nimite bisari loise. Ami apni khan ke koi dia khushi khobor ke hunai kena Isor apni khan ke matise. Tai apni khan ke mati kena Isor Jisu Kristo laga shakti ke pabole dise. Aru ekta ami khan aru bi chapter 3 verse 14 te. Kristo pora Isor laga inam lobole nimite ami polai ase. Itu Isor laga kotha ase. Huni loa opor te Isor ashish thakibole dibo. Amen. Jesus Christ. Aro napahori kena ami khan laga host church tai khan ke bi bishi khushi ase. Ami khan pastor para loi kena leaders khan khushi para Fifth Theological Fellowship host kuri dia karne tai khan ke bishi dhanyabad dia ase. Aro yate Sob khushi ase ne nai? Ketia chuti hobo, eneka bi hoi thakibo pare. Besi lamba hoi jaise. Eku nohoi, eneka din to hodai log nahobo. Aru ekdam etu special, sob jon aji ki kobo etue bhabna kuri thakibole bi pare. Etu karne ekdam ekta khata pra ekta duita kotha kobole mon ase. Ami Aji laga 38 jon pra hi etu program tu attend kuribo parise koi tu apni khan ke janai di ase. Aro aji laga notun registration khan kura tu 17 jon khan pra hi registration kurise koi etu bi ekta janai di ase. Aro etu logote ami last time te kunba miss out kurina thakibo norise koile tu ami personally sob churches leaders khan ke ami phone kuri kena apni khan laga church te theologian khan kiman ase etu enrollment lobo karne ami eneka phone call kuri kena thaka time te ami 16 churches khan laga list paise. Etu karne ekbar kun kun laga church te ami inform paise, ekbar ami short pra kurai dibo. One two nokobo, ami khali church laga naam ekla puri kena hi apni khan ke koi dibo. UBC Kushaitu, UBC Balijan, UBC Badanpuri Block 2, Amazing Grace Baptist Church, UBC Wakontaro, UBC Divine Grace Church, UBC Midland, Emmanuel Baptist Church, UBC Adivasi Borong Lengri, UBC Third Mile, UBC Nimoto, UBC Lakorijan, Jehovah Jireh Baptist Church, UBC Thaikhu, UBC Kohima Center Church. Eneka kurina 16 churches laga ami information paise. To 16 churches laga theologian khan kiman ase koile tu 56 ase koine janai di ase. Among the 56 theologian, we have five doctorate ministry te thaka aru kunba tu pursue khan bi kurina thaki ase. To etu pasta doctorate ase koine etu bi ekta janai di ase. Aru aji ami khan fundraise kurina thaka tu Acha.